Ingxelo yophando ka-Advocate Terry Motau neyaziwa nge-Great Bank Heist yafumanisa ukuba kwahla ngomlenze imali eyi-2.7 billion rand kule bhanki. Kweso siqamali i-1.5 billion rand kuthiwa yahliswa ngomlenze ngabalawuli abaphezulu kule bhanki nalapho bathenga iimoto zikanokutsho, izindlu kunye nehelikopter. Ngalentsasa Isixhenxe sivele phambi kwenkundla kamantyi yase phambi nalapho sifaka khona isicelo sebheyile. Ukanti intloko yebutho lookhetshe unjengele uthi sele behambele mgama ngophando lwabo yaye baninzi abantu abaseza kubanjwa ngokwayamene neligumgedle lase-VBS. When you start investigation of this magnitude, it is always better to start at the top. And you can see that we have started at the top of what shall have been done in the VBS. So investigations continues. Unjengele Libiya uthi iyaqhuba nenkqubo yonothimba nalapho bethinjelwa impahla abo bachaphazelekayo. The liquidation process that is taking place. And those who are involved in the liquidation will be able to tell you what is the amount still available in the accounts that they shall have opened and are managing. Baqikelelwa kumashumi amabini oomasipala ababesebenzisa le bhanki nabo abaphulukana nemali zabo. The investigation in respect of the municipalities is at an advanced stage. Abantu abangaphaya kwama-2,000 ababesebenzisa le bhanki nabaphulukana nemali zabo ezingaphaya kwe-2 billion rand banethemba lokuba ukutshutshiswa kwabo babandakanyekayo kuza kubuyekeza imali zabo.